Phaidi hwnkhe friends song, chwng tini chini jara TRBT ba Tripura TET ni bagwi jara STGT tei STPGT apply khaijak, norokni exam date rwkha tini 10 tarik. Friends song, buphuru exam wngnai tei buphuru admit download khaimanai aborok chwng tini nailainai friends song. Naidi chini STGT ni bagwi exam date rwkha 4 tarik April 2021 Sunday abo kwlaio. Ar STPGT hwnkha hwnkhe 11 tarik April Sunday. 11 tarik o hwnkha hwnkhe STPGT ar 4 tarik April o hwnkha hwnkhe STGT exam wngnai. Borokni time hwnkha hwnkhe rwjak o jaga o 12 ta ni simi 2:30 ta jora cholinai. Arpore admit card download khaimanai norok March ni 1 tarik ni simi March ni 9 tarik jora norok admit card download khlaimanai. 1 tarik 4 ta PM ni simi cholinai o download khaijaknai. Arpore jodi nongni exam center hwnkhe bojak wngnai abo hwnkhe admit o janija admit o manai friends song. Hwnkhe jara preparation nai tongnai rok norokni bagwi sujuk wngphikha friends song, norokno je puila notification rwphuru February ni last Sunday o hwnwi je samani, election movement ni bagwi change khai rwjakha. Arpore norok tei kisa sujuk manphikha, aboni bagwi jara STGT tei STPGT rwjak rok norok jate pass wngna tei target nadi. Hwnkhe aswkno teisa jotono haino hai hambai.